Madekwana a Ḽavhuvhili, vhalindi vha sumbe vha fhaḽa zwifhaṱoni zwa ḓorobo ya Johannesburg vho ṱangana na nḓou i tshi khou dzwala musi vho theutshela mushumoni u ḓo bvela phanḓa na mushumo wavho wa u linda sa nga misi. Mashudu mavhi vhusiku uho ho ḓo shanduka u vha dunzi ḽa lufu. Hu khou sumbedzisa uri munna we a vha o ḓiṱama o dzhena afho zwifhaṱoni zwa Pikitup zwi re fhaḽa Swartkoppies a ṱhasela vhanna avho vha sumbe vhe a vha thuntsha vhoṱhe. The security guards were all found with gunshot wounds to the head. The manager reported that three more security guards were rushed to hospital with serious gunshot wounds. Preliminary investigations revealed that a man in possession of a rifle and handgun arrived at the dumping site entrance and, without a word, started shooting at the security guards posted at the gate and within the yard. It is not yet known how the suspect fled the scene. A case of murder and attempted murder has been opened, and the motive for the shooting will form part of the investigations by the Provincial Investigating Unit. Tshi akhamadzaho vhukuma ndi tsha uri a hu na tshe tsha tswiwa zwifhaṱoni izwo zwa ḓorobo ya Johannesburg kana kha vhalindi vhenevho. The motive or the reason of the attack is unknown. No arrest has been made by the police, but we believe that the police is busy investigating the matter. We want to give our deepest of condolences to the family members of the deceased and wish those in hospital a speedy recovery. I also want to urge the residents to please assist the police with any information relating to the attack. I, together with my other colleagues in the city, will do everything possible to ensure that we restore safety in the city of Johannesburg and reduce this kind of senseless attack on the city's employees. Tshiwo itshi tshi tshe tsho shusha vhanzhi afho zwifhaṱoni izwo zwa Pikitup. Vhuvhili ha vhalindi vho thuntshiwaho vha kha ḓi sengana vhadzimu vhuongeloni.